Horas madi hita saluhutna adorak somarsaur hita dohot hata nitu hata jebulu mahita martangiang asiniroha madi hamu doho dame nasiat di bata mata doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagai betul pu jamita di partangiangan di bagasa tikion tersurak do di 2 Raja-Raja 5 ayat 1-1 tapi tihu majo hata ni turpuki di bagasa rohat tabi songonom ma didok. Ia si Naaman pertugi ni parangan ni Raja Syarram jol mana sangap duibana di adu penituanna jalamar mulia si tutu ay marhiti sian ibana ditupakko jahu bahamonangat tu halak ram jala ulu balang na terbarita do ibana alai puruon dungi borhak sehali sahalak ram marrokkan-rokkan marbajoi gabe dibuan nasida masyat tano Israel sada buru-buru na mekmet dibahem mai gabe sisuruon ni jolma ni si Naaman dungi roma hatana tu soranganna au ni diadupan di panurirang na di Samaria tuaki sai na paluon na do ibana siap purunai dungi roma si Naaman pabotoh berita itu tuanna nin nama songonon hata ni buru-buru nasiat tano Israeli jadi nin Raja Syarram atong borhak maho hutongos pesada surat tu Raja sian Israel dungi borhak maibana dibuan huhut 10 talenta perak doho 6.000 shekel sere doho 10 salinan pakaian namar haduhuan dungi dipasahak masurati tu Raja sian Israel songonod do hatana molo saha suratot tuho idama naukusuru do manopotona posokku si Naaman asa paluom muibana siap puruna jadi dung dijahar Raja sian Israel surati diribahi mapahyanna huhuk didok tung debatama au terbenau mabunuh doho panguluho jolma ubahem marsuru raja itu au palua hubbawai siap puruna dibaheni watad dajala idahamuma namar sisidir do ibana tuau alai dung dibegesi Elisa halak ni debata naung diribahi Raja sian Israel pahyanna disuruh ma suruanna tu raja madok tu ibana buasa tu pola ribahammu pakeam waronian ibana tuau asa tung diboto na adong dosada panurirang di Israel jadi Roma si Naaman merdongan hudana dohot huretana laos mengulod di jolo pitu ni jabu ni si Elisa dungi disuruh si Elisa masuruan na madok tu ibana laho maho maridi pitu hali di bagasa Jordan gabi sumuang masibuk muhiat tuho jala ias jadi tarima situ tu masih Naaman mengerutus merdalan huhuk didok idama nahurip podo ruar ibana madapot tonau jala jongjong huhut majuju gorni jahuba di batana huhut jamahonon na tangan na tu sahiti lahu pelua honau siap purui dadu menggad do sungai abana doho parpar aka na Damaskus siap saluhut ay di Israel daktar bainau huro maridi di si asa malum hilalauku jadi marsiulak maibana mengerutus merdala piri-pirion situ tu dungi Roma jumonok akana posona didok mamadok ibana ali amang tuk surah hata na duk didok ko panurirangi patupammu da patupammu doi lam nuaeng ma dung didok tuho maridi maho asa ias jadi tuak maibana mangukor di bagasa Jordan pitu hali hobar tu hata ni halak ni debata jadi sumuang masibuk na songon sibuk ni sada danak gabi iasma ima saakna donga saha porsiaun di bagasa tuhatta Yesus biasana molosonggok parsahiton manang sahit naung somal masa peru paning isarana ngeliem mohop manang meriang pitor jalodo luluan na ubat asa pitor malum iya soi meradu merteluk petaho pakai selimut nai sampai 3 lapis asa pitur huduhan nin narohana tau tonon na doi angge pitur malum di hilala
Apalagi mulo songgop sahit na borat. Pitor tinggil lui mabigi kasaran akkahata. Doho mabigi di dia adong nabui mengubati sahit nai. Tulua nadao petaho bakkat luar negeri petaho lakka honon na doi anggiak malum. Ima patuduhon sudedo halak menginginkan anggiat pitor hatop niam malum molo songgok parsahiton. Disihol ni rohana songonima somalna saitangi doi dia kasaran jalarade mangulahon anggiak malum. Dong asa persiaon diturpukon di pabotohod do adong sahala panglima ni Raja Ram na margoar si Naaman. Ulu balang na terberita do ibana manang seorang pahlawan tentara. Alai adok sahitna ima puruon manang marsahit kusta. Disadetiki terbegini ibana hatani pangurupina manang pembantuna. Ima sahala buru-buru na mekmet pangurupi ni inata ni Sinaaman. Didok pangurupi na ima tu inata ni Sinaama songonon. Au ni diadupan ni panurirang na di Samaria tuaki say na paduon na di ibana siap purunay. Songon na tabigin aking di ayat tuluy. Dung dibege Sinaaman ni lao Sinaaman pabuahu baritai tutuanna ima Raja Ram. Disuruh raja ima ibana borhat laos dititik surat buanun na tu Raja Israel. Hati hai ima Raja Joram asa diurupi pamalupon sahit ni panglima nai. Alai dung dijaha Raja Israeli surati tersinggung maibana. Diribahi mapahianna huhuk madidok tung di bata maau tarbainau mabunuh do panguluh jolma ubahem marsuru raja itu au pagua hubbawe siap puruna dibaheni wa tadda jala ida hamuma namar sisidir do ibana tuau. Ima didok Raja Israeli song natabigin aking di ayat pitwi. Salah paham Raja Israeli. Diripu ibana do huroha nalaho ibana pamalupo sahiti. Tersinggung pakilalaan pola sape diribahi ibana pahian. Dung dibegesi Elisa na songoni disuruh suruanna madapotton rajai. Madok asa diarahon Sinaamani ro madapotton si Elisa. Ima sahalak panurirang di Israel ditiki. Dung diarahon Roma Sinaama madapotton. So may ibana dijulon ni pitu jabu ni si Elisa. Dak pigaliling disuruh si Elisa masuruan na madok tu Sinaaman. Lao mahomari di pitu hari di bagasa Jordan. Gabi sumuang masibuk muhian tuho jala ias. Imana king song na di ayat 10. Ubege tonai tarimas Sinaaman. Laos mengarutus merdalan. Tersinggung pakilalaan. Ngedau hamiro siaram. Hape hola songunido sembutan doho tona ni si Elisa. Yang godidok rohani Sinaaman ruar mania si Elisa denggam may ibana disambut dungi juon nama guarni Jahuba di batana huhut jamahonon na tangan na tusahiti laho pamalupang imanya didok rohani si Naaman. Jadi sarupa di rupaning tarsongon pasien na marubat tu dokter. Mululau marubat tu dokter ba somalla memang asingnya kasaran juk do saya dibayar tindakan. Di sarana rupaning ditensi jo pasien nai. Yesoi pitor disuruh do asa dipapiak jo tokin diranjang ni pasien ni. Dungi di pareso pakai alat stetoskop. Lahu mabigi atik na cacingon do pasien ni. Marang na adong akka bunyi-bunyi na mengkhawatirkan
di daging ni pasieni. Songoni marupaning nasomal pinarrohahon mulu marubat pasien tu dokter. Say adong do tindakan di pemeriksaan awal. Jadi sina amani pe dibayak koni bana hiad do adong manian di dok rohana tindakan di si Elisa tu parsahiton nai. Hape ala sosong bayangan nai di bayan si Elisa gabi piri-piri may bana huhu mangarutus nang bulak. Yang goholan na mari di songonido badaw dumenggat dope pari diokwa kasunge na di Damaskusan. Adong do di si sungai Abana do parpar na rumenggan siya nak kasunge na di Israel ninnay bana. Huhu ma piri-piriyon manang mardungang muruk. Alay di nasongoni pitor diujak kana posona madoktu si Naaman. Alia mang tuksura hata nadukduk di dokko panurirangi patupawmu. Da patupawmu doi lem nuaeng ma dung didok tuho mari di mau asa ias. Seandainya Nabi itu menyuruh perkara yang sukar kepadamu, bukankah Bapa akan melakukannya? Apalagi sekarang ia hanya berkata kepadamu, mandilah dan engkau akan menjadi tahir. Duk songoni tua maibana jala mengukur di bagasa Jordan pitu hali. Hobar tu hatani panurirang ni debata i masih Elisa. Gabi sumuang masih bukna, songon sibuk ni sadar danak gabi yasma. Artina ditangihon sina amat do saran niya kana posonay, gabi oli bana mangulahon nani do ni si Elisai, dungi gabi malum ma ibana. Songonima barita ni sina aman sahalak panglima ni Raja Ram na malum siyan parsahiton na. Ati pe sanga maol siya tupikiran na. Lahu mangulahon hata ni si Elisai. Bahkan pola sanga na yung mulak. Ala dianggap hira na sumasuk diakal nandok ni si Elisai. Boy pamalupo sahit na. Alay diuduk na. Ala rariri ba na manangihon akahata ni naposona. Dungi mangulahon songon na idok ni si Elisai. Gabi jupangan hamalumong may bana. Molo tapadumu turpukon tutopik ni mingguta na madok hapor siyaon na peluahon. Dapat tita ma parsiajaran na arga siya turpuk jami taon. Ia hapor siyaon na peluahoni ikon huhuk do mardongan haradion manangihon dohok mangulahosan. Asadak sukup holad dibigi ala iko sahak do tuna mangulahon. Donga saha por siyaon laos gabe sunggul-sunggul ma nang turpukon di bagasa mulutta. Songon sina amani narikot marhamalumon. Suak songonido nang mulutaupe rikot do akka hamalumon. Jala molodidok hamalumon totu dada hola sebatas malum sian sahit perdagingo sabing nanidok nadisi. Alai termasuk doi akka sahit ni pikiran sahat tu sahit ni partod diope. Ai boido tutu sehat pamatang ni sasahalak alai pikiranna rohana manang partodionna marsahit. Di botoronian molo saya dipajono nguluna tutuhani godang ma akka pakorhon na positif hilalawon na. Alai huludo holad di boto manang dibegi sabingi yang golahu mangulahon sukok do dibain hamalason na. Malas merminggu, malas martangiang, malas mabigi hatani debata, holad dapo rupani tikina marjamita di gereja, pitor sip-sip lau keluar. Nian tuluar peibana uludo laos ngong sediri bana huhu maranganangan. Marhite turpuk jami tahun disunggu di dongoluta. Asa tapatuduhom ma hapor siauta na peluhoni. Iman yang menyelamatkan. Ima marhite natotong tangi jalarade mangulahon hata hanguduan nasian tuhata. Ai songon ubak do hata ni tuhatai. Naboy pamalupon ragam niya kasahit. Lumubiak kasahit
alani dosa. Ido ubay roto hatta Jesus makokop dosa tay asa malum itai lala. Jala ibana do jaminan ni hamalumotta sahat tu hamalumon nasi kopi ima hanguluan nama notongi. Hatani tu hatta madok mertua ma akan obegi hatani debata jala no piopsa atong taulahum mai. Amin. Martang yang mahita. Mauliate mali Tuhan di hatam na kubigi hami. Saya paingok mangulu nami asa tutong tangi jala rade mangulaon hatami di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin.